Míosa go nuacht an lei, tá géirchéim ann ó thaobh na chraoltóireachta Gaeilge de réir tuarascáil ó chomhchoiste iarachtais a fáilseach an nobh. Tá sra moltaí déanta ag an gcoiste fiachant an féidir daling leis an ngéarchéim, a tharú ar an reachtaíocht, rialathe agus muoinú ina measc. Tá na dúthláin ar fad atá i gceist an arnáil na chraoltóireachta Gaeilge faoi chapital i tuarascáil de chuid chomhchoiste iarachtais na Gaeilge, na Gaeltachta agus na nOileán a fáilseach an neo. Tá géirchéim ann ó thaobh chraoltóireachta Gaeilge dar leis an tuarascáil. Tá sra moltaí déanta féachant le gulin leis an ngéarchéim seo, lena náirítear athraithe reachtaíochta agus rialathe. Níl an reachtaíochta tá an sácláidir, so tá gála sin a úsú, a cumála sin tá ról an sin ar an rialtóir an reachtaíochta choirí bhaim agus súlghéir a cuineáil ar na rudaí atá ag tarlú. Moltar sa tuarascáil freisin gur cheart an muoinú a Gaeilge TD 4 a rith an chúlúach námíochta €6 milliún a afrunú air. Gur chóir seirbhís radio díirithe ar an ísóg a bhunú faoi sca RTE, gur cheart seirbhísí fóthidlathe a jausú agus a chur fáil don dá theanga agus eile. Tugann an tuarascáil seo na sála ar thurascáil an chomisisinéir teanga Ronan O'Donnell a dúirt an bhíse caite go raibh crealú chlór Gaeilge beag nach caite i ddrapaisí ag an gcraoltóir náisiúnta. Dúirt RTE le nuacht den neo go bhfuil síú trí seachtainna feite acab ar an spruc am a tugad dóibh chun a gcuid pleanaí i leith na Gaeilge a chur fáil don chomisisinéir teanga. Cuomhainn Láithreoirí, nuacht TG 4.